El padrino se levantó con la copa en la mano, justo cuando el murmullo del salón se fue apagando. Todos esperaban un discurso alegre, una historia divertida sobre el novio, alguna anécdota de juventud que hiciera reír a los invitados. Pero su mirada no tenía nada de celebración. Yo lo noté primero. Estaba sentada al lado de mi esposo, aún con el ramo en la mano, el vestido marcando el pulso de mi respiración. El aire estaba denso, casi inmóvil. Las luces cálidas del salón temblaban levemente sobre los rostros expectantes. El padrino alzó la voz. Hoy no voy a hablar de amor. Una risa nerviosa se escapó de una de las mesas del fondo, pero él no sonrió. Voy a hablar de verdad. El silencio cayó sobre todos. Podía oír los cubiertos posándose en los platos, las respiraciones contenidas. Él giró la cabeza hacia mí y durante un segundo juro que creí que iba a felicitarme, pero sus ojos no eran de ternura, eran de alguien que ya había decidido romper algo. Sé que muchos aquí creen que este matrimonio es el comienzo de una historia limpia, una historia nueva, dijo, pausando cada palabra como si cargara el peso de una confesión. Pero no hay historias limpias cuando están construidas sobre la culpa. Sentí a mi esposo mover la pierna bajo la mesa. Su mano buscó la mía, temblando. Intentó forzar una sonrisa. Es solo una broma, susurró. Pero el tono del padrino no tenía nada de eso. Hay algo que esta familia no debería haber olvidado, continuó él, y mucho menos hoy. Yo no entendía nada, solo podía mirar a mi marido. Su rostro había perdido el color. Mi mente empezó a llenar los vacíos con las peores imágenes posibles. ¿Una amante? ¿Una traición? ¿Una mentira reciente? Y entonces, el padrino pronunció las palabras que destrozaron el aire. Él no se casó contigo por amor. Se casó contigo para limpiar el apellido que su familia manchó hace años. Con el tuyo. Hubo un sonido seco, como si algo invisible se hubiera roto. Alguien dejó caer una copa. Otra persona murmuró mi nombre. Yo seguía quieta, con la mirada fija en el hombre que, minutos antes, había prometido amarme para siempre. Mi esposo intentó levantarse, pero el padrino siguió hablando, más bajo, más lento. Tu padre murió por culpa de un error que su familia provocó. Y ahora, ellos decidieron que esta boda sería su manera de compensarlo. Mi cuerpo se contrajo. El vestido, el altar, las fotos, los aplausos. Todo se volvió un espejismo. No había traición física. Era peor. Era una traición moral. Sentí como el aire me abandonaba. Mi madre, desde su mesa, me miraba confundida, sin entender del todo, como si no supiera si debía levantarse o quedarse. Yo tampoco sabía. Mi mundo estaba dividido entre la necesidad de gritar y el impulso de quedarme inmóvil, observando el desastre. El padrino bajó la mirada. No buscaba destruirme, buscaba redimirse a sí mismo. Lo siento, dijo, pero alguien tenía que decir la verdad. Me di cuenta entonces de algo. No era solo la boda la que había terminado, era la versión entera de mi vida que me habían hecho creer. Respiré hondo, me levanté lentamente, mientras todas las miradas me seguían, y en ese instante, con la voz más serena que pude, dije, si alguna vez alguien habló por ti sin preguntarte, quédate, porque hay silencios que también pueden decirlo todo. Tomé mi ramo. Caminé hacia la salida sin correr. El sonido de los murmullos me perseguía como un eco interminable. No miré atrás. Afuera, la noche olía a lluvia y promesas rotas. El aire era más frío, pero también más real. Por primera vez, sentí que podía respirar sin deberle nada a nadie. El viento de la noche me golpeó en la cara cuando crucé la puerta del salón. No sentía el frío, ni el peso del vestido, ni siquiera el murmullo de la gente detrás. Solo escuchaba el eco de esas palabras repetirse en mi cabeza una y otra vez. Se casó contigo para limpiar el apellido que su familia manchó con el tuyo. Me detuve frente al jardín iluminado. Las luces colgaban sobre los árboles, bailando como si nada hubiera pasado. Y pensé, qué irónico,
todo estaba perfectamente decorado para celebrar una mentira. Respiré profundo, mis manos temblaban y el ramo caía despacio entre mis dedos. A lo lejos escuché a mi madre llamarme, pero no pude girarme. El mundo parecía flotar en un silencio denso, como si el tiempo se negara a seguir. Y entonces, todo empezó a tener sentido. Recordé la primera vez que lo conocí. Fue en una reunión pequeña, organizada por un amigo en común. Él llegó tarde, con una sonrisa nerviosa, pidiendo disculpas. Tenía esa forma de mirar que te hacía sentir elegida, como si todo el ruido del mundo desapareciera. En aquel momento, pensé que el destino estaba siendo amable. Ahora sé que el destino no siempre avisa cuando viene a cobrarse algo. Desde el principio, hubo cosas que no encajaban. Él evitaba hablar de su familia. Decía que no tenía buena relación con ellos, que prefería mantener las cosas simples. Y yo, creyendo respetar su espacio, nunca insistí. Cada vez que mencionaba a mi padre, él cambiaba de tema. Yo pensaba que era por respeto al dolor de mi pérdida. Nunca imaginé que era culpa. Un día, mientras preparábamos la lista de invitados, le pregunté si su padrino estaría presente. Por supuesto, respondió, con una sonrisa que me pareció forzada. Ahora lo entiendo todo. Ese hombre, que hoy rompió el silencio, era el guardián de la mentira. Durante los meses de preparación, la familia de él insistió en pagar todo. Decían que querían hacer las cosas bien. Yo lo interpreté como cariño, como gratitud. Pero ahora, bajo la luz fría del jardín, entendí que era deuda. No un gesto de amor, sino de redención. Había señales más pequeñas también. Una tarde, mientras probábamos el menú, escuché a su madre decirle, después de esto, todo volverá a estar en orden. En ese momento pensé que se refería al matrimonio, a la estabilidad. Ahora sé que hablaba del apellido, del prestigio, del pasado que querían enterrar con mi vestido blanco. Él salió del salón unos minutos después. Caminó hacia mí, con la mirada baja, como un niño que teme ser castigado. No dijo mi nombre, solo se acercó lentamente, con los hombros caídos, y susurró, no era así como quería que lo supieras. ¿Cómo querías que lo supiera? Le respondí, ¿en un aniversario? ¿En una cena de Navidad? ¿O cuando naciera un hijo con el mismo apellido que destruyó al mío? Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero no había espacio para consuelo. Mi familia arruinó la tuya, dijo con voz temblorosa. Mi padre provocó el accidente en el que murió el tuyo. Yo tenía 15 años, y cuando te conocí, no sabía quién eras, hasta que mi madre me lo dijo. Quise alejarme, pero ellos insistieron. Dijeron que casarme contigo era la forma de corregir el destino. Me quedé muda, ni siquiera lloré. No había lágrimas suficientes para una mentira tan cuidadosamente disfrazada de amor. ¿Y tú? Le pregunté, ¿qué sentías cuando me mirabas a los ojos, sabiendo todo eso? Él se cubrió el rostro con las manos. Al principio, culpa, respondió. Después, amor. Pero ya no sabía distinguir uno del otro. No supe qué decir, solo supe que mi historia nunca había sido mía. Era una historia escrita mucho antes de que yo llegara. Una historia en la que me dieron el papel de perdón sin preguntarme si quería perdonar. En el fondo, escuché los aplausos falsos del salón. La música volvió a sonar, como si nada hubiera pasado. Los invitados murmuraban, las copas chocaban, las luces seguían encendidas. El mundo seguía su curso, indiferente a mi caída. Y ahí lo entendí. No me habían humillado con gritos, me habían borrado con silencio. Y eso dolía mucho más. Miré al hombre con quien acababa de prometer amor eterno y le dije, te perdono por no saber amar diferente, pero no me pidas quedarme a vivir en una mentira que ni siquiera construí. Dejé el ramo sobre la mesa de piedra del jardín y caminé hacia la puerta sin mirar atrás. Cuando volví a entrar al salón, el ruido me golpeó como una marea artificial. Las risas habían vuelto, pero no eran reales. Eran una cortina, una forma de negar el desastre que acababa de suceder.
Los invitados no sabían si seguir comiendo, si acercarse o si fingir que nada había pasado. Y en el centro de todo, su familia, sentados, con los rostros tensos, inmóviles, como estatuas de porcelana. Caminé despacio hacia ellos. No buscaba una escena, ni una explicación. Solo necesitaba ver sus ojos, entender si de verdad eran capaces de mirar lo que habían hecho. Su madre fue la primera en hablar. «Lucía, por favor, no hagas esto aquí». Su voz estaba cargada de esa falsa dulzura que usan las personas acostumbradas a mentir con elegancia. «Esto ya se nos fue de las manos», dijo, «y no hay nada que ganar con más dolor». La miré fijamente. «Usted me robó algo que no se puede devolver. Mi elección, mi historia». Ella apretó el mantel, con las uñas hundidas en la tela. «Tu padre destruyó nuestro apellido», susurró. «Mi esposo fue humillado públicamente por un error que nunca pudo reparar. Todo lo que hicimos fue intentar devolver el equilibrio». «¿Equilibrio?», repetí, «¿casándome con su hijo, sin decirme la verdad?». Ella bajó la mirada, pero su tono se volvió firme, casi orgulloso. «Mi hijo te ama, Lucía. Eso no lo inventamos. Y si hoy no hubiera sido por el padrino, habrías vivido feliz sin saberlo». La frase me atravesó como un cuchillo. Esa convicción de que la ignorancia era una forma válida de felicidad. El mismo veneno que había en cada sonrisa falsa, en cada silencio decorado con flores blancas. «¿Y el padrino?», pregunté. «¿Por qué habló?». El padre de mi esposo, que hasta entonces no había dicho palabra, levantó la vista con un gesto cansado. «Porque yo no tuve el valor», dijo. «Él lo sabía todo, me lo debía. Hace años fue su hermano quien murió en ese accidente. Y aunque yo asumí la culpa públicamente, el verdadero responsable fue mi empresa. Por eso accedí a este matrimonio, no por ti, hija, sino por lo que representas, por la paz que nunca tuvimos». Me quedé paralizada. No había aire suficiente en el salón para respirar todo ese pasado. «Entonces», murmuré, «yo era la ofrenda». Nadie respondió. Mi madre, de pie al fondo, me miraba con los ojos llenos de lágrimas, pero no se movió. Sabía que este momento me pertenecía, que yo tenía que decidir cómo terminar la historia. El padrino se acercó entonces, lentamente, sin mirar a nadie más. «Lo siento, Lucía», dijo con voz quebrada. Guardé silencio demasiado tiempo, y cuando lo vi ponerse ese anillo, supe que la mentira iba a repetirse en otra generación. Yo no podía permitirlo. «¿Y ahora qué?», pregunté. «¿Qué pasa después de romper una verdad tan vieja?». Él respiró hondo. «Nada se repara del todo, pero al menos ya no estás viviendo en deuda». Miré alrededor. El salón, las flores, los invitados. Todo lo que había sido planeado para parecer perfecto ahora parecía ridículo, grotesco, como si la decoración misma supiera que ya no tenía sentido. Entonces, la madre del novio se levantó, intentando recomponer su postura. «Lucía, podemos hablar de esto más tarde», dijo. «Ahora hay fotógrafos, prensa, gente mirando. No destruyas lo que tanto costó construir». Esa frase fue el punto final. No grité, no lloré, no arrojé nada. Solo la miré con la serenidad de quien ha perdido el miedo. «Lo que ustedes construyeron fue una mentira, señora. Yo solo me niego a seguir viviendo dentro de ella». Me quité el anillo. El metal frío parecía arder en mis dedos. Lo coloqué sobre la mesa frente a ellos. «El apellido está limpio ahora», dije con voz suave, «pero ya no les pertenece». Caminé hacia la salida una vez más. Los flashes de las cámaras se mezclaban con los murmullos, las miradas curiosas, las caras de incredulidad. Cada paso resonaba como un golpe seco en el suelo de mármol. Afuera, la noche seguía intacta. El aire olía a vino derramado, a flores marchitas y a verdad recién nacida. Me detuve frente a la puerta del auto y por primera vez respiré sin temblar. Pensé en mi padre, en cómo habría sonreído si pudiera verme, no por orgullo, sino por descanso. Esa noche entendí que no siempre ganan los que callan. A veces, el silencio cambia de dueño, y cuando lo tomas en tus manos,
deja de ser miedo y se vuelve poder. La noche se tragó el ruido del salón y el silencio me acompañó hasta el estacionamiento. No había música, ni risas, ni aplausos. Solo el eco distante de lo que alguna vez fue mi boda. Me miré en el reflejo del coche. El vestido estaba arrugado, el maquillaje corrido, pero había algo distinto en mis ojos. Ya no había miedo, solo una calma pesada, la calma que llega cuando se rompe todo lo que debía romperse. Encendí el motor sin saber a dónde ir. Conduje por calles vacías, llenas de luces navideñas y escaparates cerrados. Las personas reían dentro de los bares, ignorantes de que, a pocas cuadras, una mujer acababa de dejar su apellido en ruinas. No sentí pena, sentí libertad. Horas después, estacioné frente a la casa de mi madre. Las luces del porche estaban encendidas. Ella me esperaba, sentada en el sillón, con los ojos rojos de tanto llorar. No dijo nada, solo se levantó y me abrazó. Fue un abrazo largo, sin palabras, lleno de algo que no sabía si era compasión o orgullo. Siempre supe que ese matrimonio olía a silencio, dijo finalmente, pero te veía tan feliz. Feliz no, respondí. Estaba tranquila, y la tranquilidad también puede ser una forma de engaño. Nos sentamos en la cocina, como cuando era niña. El reloj marcaba las 3 de la madrugada. En la mesa había 2 tazas de café y un ramo marchito que alguien había dejado en la puerta. El mío. Al día siguiente, las noticias se esparcieron como fuego. El escándalo en la boda de los Arismendi, titulaban algunos portales. Mi nombre se repetía entre comentarios y susurros. Yo no abrí ninguna red social. No quise ver cómo convertían mi verdad en espectáculo. Apagué el teléfono, cerré las cortinas y dejé que el silencio hiciera su trabajo. Durante días, las llamadas no pararon. El padrino intentó hablar conmigo, pero no respondí. Mi exesposo, ni siquiera sabía cómo llamarlo ahora, me escribió correos largos, llenos de disculpas. Yo también fui víctima, decía. Yo también fui manipulado, pero había algo en su tono que me repugnaba, la comodidad del que pide perdón sin asumir la herida. Una tarde, mi madre entró en mi habitación con una caja en las manos. Esto era de tu padre, me dijo. Lo encontré hace años, pero nunca supe cuándo mostrártelo. Dentro había una carta amarillenta, escrita con una caligrafía firme. El remitente, Eduardo Arismendi, el padre de mi exmarido. La abrí con manos temblorosas. Decía, no hay forma de limpiar lo que hicimos, pero tal vez nuestros hijos puedan empezar de nuevo. Si un día el destino los cruza, no intervengas, déjalos vivir lo que nosotros destruimos. El aire me faltó. Esa carta había sido escrita mucho antes de que yo conociera a su hijo, antes incluso de que yo supiera la verdad. Era como si todo mi destino hubiera sido trazado con tinta vieja. Mi matrimonio no había sido un error espontáneo, había sido el cumplimiento de una promesa entre culpables. Esa noche salí a caminar. El viento soplaba fuerte, levantando las hojas secas del jardín. Me detuve frente al cielo oscuro, respirando profundo. Por primera vez sentí el peso exacto de la palabra herencia. No se trataba del apellido, ni del dinero, ni del escándalo. Era la herencia del silencio, de generaciones que preferían mentir para no manchar la memoria, de familias que limpiaban su culpa con la piel de otros. Yo había sido parte de esa cadena, pero no más. Volví a casa, tomé la carta y la quemé lentamente en el fregadero. El papel se dobló, se curvó y luego desapareció entre cenizas. El humo subió despacio, dibujando figuras sobre la lámpara, y mientras la veía arder, susurré, ya no les debo nada. Al día siguiente me corté el cabello. No fue un acto simbólico, fue instintivo. Como si cada hebra que caía al suelo me arrancara una parte del pasado. Me miré al espejo y apenas me reconocí. Por primera vez, la imagen que veía no tenía apellido, ni culpa, ni historia ajena. Era solo yo. Alguien tocó la puerta. Era el padrino. Sostenía una caja pequeña. No vine a disculparme,
dijo. Vine a darte esto. Es una copia del acta del accidente. Tu padre no murió por culpa de tu suegro. Fue un fallo del sistema eléctrico. Ellos lo ocultaron para no perder poder. Me quedé sin palabras. Toda mi vida había sido construida sobre la mentira de otra mentira. Una red perfecta de medias verdades y silencios heredados. Gracias por decirlo, murmuré. Llegó tarde, pero llegó. Él asintió y antes de irse, me dijo algo que jamás olvidé. La verdad duele, pero también purifica. Y tú hoy estás limpia, Lucía. Cerré la puerta y por primera vez no lloré. La verdad no me había destruido, me había devuelto. Volví al salón de bodas una semana después. No había flores, ni música, ni luces cálidas. Solo el eco de los pasos del personal desmontando lo que quedaba de una fiesta que nunca debió existir. El suelo seguía oliendo a vino y perfume caro, pero también a desilusión. Todo parecía más pequeño, más simple, como si el lugar hubiera envejecido en solo 7 días. Caminé hasta el centro del salón, donde todavía quedaba una marca en el suelo, el espacio donde estuvo la mesa principal. Allí me senté, con la carta quemada ya convertida en cenizas y una hoja nueva en las manos. Era una carta mía, no para él, ni para su familia, sino para mí misma. Escribí despacio: querida Lucía, no te culpes por haber amado desde la inocencia. No te avergüences por haber creído en las palabras de quienes nacieron sabiendo fingir. A veces el amor no llega para quedarse. Llega para mostrarte que no te necesitas más. Doblé la hoja y la guardé en un sobre sin nombre. Luego la dejé sobre la mesa vacía y me levanté. Esa sería mi forma de cerrar el apellido Arizmendi. Sin gritos, sin escándalo, sin aplausos, solo silencio. Mientras caminaba hacia la salida, lo vi a lo lejos. Él estaba allí, de pie, sin traje, con la mirada cansada. Parecía más joven, más humano, menos perfecto. Me acerqué lo suficiente como para que pudiera oírme. No vine a reclamar nada, le dije, solo a terminar lo que ustedes empezaron hace años, esta historia. Él bajó la cabeza. Lucía, yo nunca quise hacerte daño. Lo sé, respondí, pero lo hiciste igual. Y a veces, el amor no se mide por la intención, sino por lo que uno elige callar. Nos quedamos en silencio unos segundos. Después, él sacó algo de su bolsillo, mi anillo. Lo colocó sobre la baranda de mármol, entre nosotros. Te pertenece, murmuró. Lo miré, y con una calma que no sabía que tenía, respondí, no, pertenece a la mentira, y yo ya no pertenezco allí. Me di la vuelta y caminé hacia la puerta. Al llegar al umbral, respiré hondo, y por un instante pude escuchar el eco de mi propio paso resonando contra el suelo vacío. Ese sonido era mío, era el único testigo de mi libertad. Salí a la calle. El aire tenía olor a tierra mojada. Una llovizna fina empezaba a caer, mezclándose con las luces de los autos que pasaban. Saqué los zapatos y caminé descalza sobre el pavimento frío. Cada paso me recordaba que aún podía sentir, que aún estaba viva. Pensé en mi padre, pensé en cómo, sin saberlo, había heredado su dolor y su silencio, y entendí que perdonarlo no era olvidar, era decidir no cargar más con la historia de otros. Miré hacia el cielo y dije en voz baja, ya está, papá, tu nombre está limpio, y el mío, por fin es mío. Al llegar a casa, encendí una vela sobre la mesa. El fuego danzaba suave, como si respirara conmigo, y ahí, en ese instante de quietud, sentí algo nuevo, paz. Paz, no porque todo estuviera bien, sino porque al fin todo era verdad. La mentira había terminado, y lo único que quedaba era el sonido de mi propio corazón, marcando un nuevo comienzo. A veces me preguntan si volvería a casarme. Siempre respondo lo mismo, no lo sé, pero si algún día lo hago, será sin público, sin padrinos y sin herencias morales que limpiar, solo con verdad. Porque aprendí que el amor no se mide en nombres, sino en la ausencia de miedo. Si alguna vez alguien te hizo dudar del amor porque te ocultó la verdad, escríbelo abajo. A veces contar la historia
es la forma más digna de cerrarla. Y si esta historia te tocó el corazón, suscríbete y deja tu like, no por mí, sino por todas las mujeres que decidieron irse del altar con la cabeza en alto.